Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Вітаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующий час в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события на 114-й день героического сопротивления Украины и всего свободного цивилизованного мира российскому фашизму. С нами сейчас на прямой связи Роман Костенко, народний депутат України, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, учасник АТО, заступник члена постійної делегації у парламентській асамблеї НАТО. Він зараз знаходиться на Миколаївському напрямку. Пане Романе, вітаємо вас. Селям алейкум. Слава Україні! Вітаю студія, героям слава. Пане Романе, расскажите нам, пожалуйста, что сейчас происходит на южном направлении материковой части Украины, непосредственно на Николаевском, Херсонском направлении. Как там сейчас обстоит ситуация? Ситуація, в принципі, незмінна вже, скажімо так, деякий час. Якщо ми беремо конкретно Миколаїв окремо і конкретно місце лінію зіткнення, вона зараз іде практично по межі Херсонської і Миколаївської області. Сьогодні ворог ще раз обстріляв Миколаїв, він, в принципі, робить це щодня. Сьогодні прилетіли сюди крилаті ракети, вдарили по цивільним будинкам, є загиблі, є поранені. Ворог продовжує свій геноцид українського народу і застосовує найважче озброєння, яке в нього є. Тому Миколаїв постійно під обстрілами, а мирне населення постійно під загрозою. Така от війна Російської Федерації. Що стосується безпосередньо бойових дій, які ведуться, ще раз кажу, на лінії практично вже Херсонської і Миколаївської області, йдуть сильні бої. Обидві сторони там знаходяться в більшості в обороні. Російська Федерація намагається десь локально там просуватися, шукати місця, щоб займати кращі для себе місця для оборони. Так само робить і наші, роблять наші Збройні Сили. Основне завдання – не дати добре закріпитись російським військам і самим вийти на локально та тактично, скажімо так, на тактичному рівні, на кращі рубежі для того, щоб в подальшому можна було скласти умови для ведення наступу. Угу. Пане Роман, по вашим оценкам, когда вооруженные силы Украины смогут выйти на административную границу с временно оккупированным полуостровом Крым? И от чего это будет зависеть? Дивіться, це питання, на яке, я думаю, вам ніхто не дасть відповіді, тому що це саме це, відповідь на це питання залежить від багатьох факторів. Да? Якщо ми скажемо, що якщо у нас будуть поставки йти озброєння, для цього нам потрібно озброєння в першу чергу. У нас військ вистачає для того, щоб піти далі. Це сучасна війна, Росія нас переважає безпосередньо ресурсніша в техніці, і для того, щоб нам її вибити, нам потрібно більше техніки, більше зброї. Зараз ті зброї, що ми є, нам вистачає, щоб стримувати ворога і наносити йому втрат під час його наступу. Звісно, для того, щоб наступати, нам потрібна техніка. І ще раз кажу, що якщо, наприклад, нам завтра поставлять тисячі одиниць техніки, та, яка нам потрібна, не конкретно якоїсь, а різної, да, щоб комплексно використовувати, я можу сказати, що ми зможемо там за декілька місяців навчитися і потім піти в контрнаступ, і це буде до кінця року. Якщо ми будемо бачити, що техніка ця підходить повільно або не в тих кількостях, які потрібно, це вже буде набагато довше. Тому зараз такі, знаєте, прогнози давати, я думаю, не одна людина, яка, як не один експерт, який розбирається в цих всіх факторах, не зможе зробити чіткої, не дати чітку відповідь. Але ще в одному я впевнений, що наші Збройні Сили, навіть тим озброєнням, що зараз у нас є, роблять все, щоб це сталося якнаймога скоріше. І не тільки Збройні Сили, і український народ, і спецслужби, всі долучені зараз до героїчного відбиття цієї агресії. Пан Роман, а насколько после 24 февраля, после полномасштабного вторжения Российской Федерации в Украину, позиции по возвращению оккупированного полуострова Крым в состав Украины изменились? Военный путь возвращения Крыма сегодня вы непосредственно рассматриваете? Я не бачу іншого шляху в війні з Російською Федерацією. Я впевнений, що Російська Федерація дипломатично ніколи не віддасть нам Крим. Ну, по крайней, ну, та влада, яка зараз є, і наступники, тому що я впевнений, що російський народ, він ніколи не зможе прийти до демократії. Це народ, якого в жилах тече така арабська кров, і їм завжди потрібен якийсь там цар, і вони весь час моляться на ті рішення, які він приймає. Чи він має глузд, чи не має глузд, але вони йому завжди довіряють. Там практично ніхто не має своєї думки. А хто мають, відразу йдуть або до в'язниці, або їх вбивають, як ми це бачили, що як було з опозиціонерами окремими. Тому поки є ця влада, інакше як військовим шляхом ми Крим, я думаю, звільнити не зможемо. Це моя думка, те, що я бачу зараз відбувається. Тому наше завдання – це в першу чергу накопичувати сили і постійно тримати Крим в порядку денному. І коли ми говоримо про звільнення наших територій, то говорити конкретно про всі території, які були і є в складі України згідно нашої Конституції. Недавно президент Украины Владимир Зеленский сказал, что сейчас судьба Донбасса решается в Северодонецке. И мы так понимаем, что война за Донбасс в дальнейшем будет в целом решать ход боевых действий и деоккупацию тех или иных территорий, которые России удалось оккупировать после 24 февраля из 2014 года. Это так? Вот какие шансы вооруженных сил Украины сейчас выйти на границу с Россией по Донбассу? Ситуація напружена, і тут нічого приховувати, і ворог продавлює нас, ще раз кажу, великою кількістю своєї техніки. Ми її палимо, але вони як таргани, в них їх дуже багато. Якщо ми говоримо про танки, то і в них більше, ніж у всьому світі. Якщо ми говоримо і про авіацію, те ж саме, у них набагато більше боєприпасів, мобілізаційного ресурсу. Тому Україна робить все, щоб триматися, і у нас є шанс, у нас є шанс, але для цього нам потрібна підтримка міжнародних партнерів. І ми бачимо, що це зараз відбувається. Ми бачимо Рамштайн 3, де зібралося майже 50 міністрів оборони різних країн з конкретними намірами, про що робити для того, щоб протистояти Російській Федерації, як допомогти Україні. Ми бачимо заяви Сполучених Штатів, ми бачимо, як нас відвідують лідери європейських країн, які от вчора буквально до нас приїжджали і прем'єр-міністр Італії, канцлер Німеччини, президент Франції, Румунії приїжджали, і вони були в Ірпені, ми чули, які заяви вони роблять. Ми бачимо, як Європейський Союз готовий нас взяти там за окремими умовами, але все ж таки показує, що готовий, що Україна — це Європа, і взяти до європейської родини, саме до Європейського Союзу. Ми бачимо, сьогодні до нас приїхав Борис Джонсон і зробив заяву, що Велика Британія буде нас підтримувати, тому це досить важливо. І ця підтримка насамперед, тому що світ, я сподіваюся, вже зрозумів, що це війна не України з Російською Федерацією, це війна всього цивілізованого світу, як ви сказали до цього, дуже, дуже правильно, проти тиранії, проти агресора, який не зупиниться на Україні, якби ми навіть, скажімо так, теоретично не змогли захиститися, і Росія, як вона і мала все в планах, захопила всю нашу територію, то вона б не зупинилася на Україні. Тому Україна зараз врятувала, дала можливість подивитися зі сторони на все це і прийняти для себе рішення всім європейським країнам, демократичним світовим країнам, і зробити для себе, прийняти для себе рішення. Або ми розвиваємось далі як цивілізований світ, а Росія порушила цей порядок, тому потрібно всім гуртуватись проти неї. І це і санкції, це і озброєння, це і ведення бойових дій. А, кстати, не только западные страны, не только Европа. Вот, кстати, сегодня на Петербургском международном экономическом форуме президент Казахстана, Казахстан, страна, которая является сателлитом России, прямо сказал, что мы не признаем ДНР и ЛНР, эти квазиобразования. И возле него сидел Путин. Це дуже смілива заява. І це ще раз показує, тому що вони самі бачать, у них велика кількість проросійського населення, у них там теж є проблеми, ті, скажімо так, вони є не проблеми язикові, але ті фактори, да, в них багато російськомовного населення, і хоч вони є там громадянами Казахстану, але завтра Росія отак може прийти і сказати, це наше населення, ви там когось защемили, і ми прийдемо їх рятувати. Тому Так. тут питання саме стоїть в тому, що він розуміє загрозу і тому конкретно виказує свою точку зору, і я вважаю, що це правильний дзвіночок. Дякую вам дуже, пане Романе. Çoq sağ oluñ, что нашли время и подключились к нам в эфир. Дякую вам. Слава Україні! Да, дякую вам, до побачення. Роман Костенко, народний депутат України, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, учасник АТО, заступник члена постійної делегації Парламентської асамблеї НАТО був з нами на прямому зв'язку. А я перехожу на крымско-татарский язык. Сегодня мы продолжим нашу беседу с председателем Меджлиса крымско-татарского народа Рефатом Чубаровым на родном языке. Он буквально с минуты на минуту должен подключиться к нам в эфир. Sayğılı arqadaşlar, yayınlarımızğa devam etemiz. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men Gülsum Halilova çalışam ve nevbetteki 40 daqiqa bu studiyada yayınımızğa bağlanğan Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnen soñki aktual meselelerini muzakere etecekmiz. Malüm olğanı kibi biz savaş başlağanından bu yana er kün ana tilinde, ukrain, rus tilinde temsiliy organımıznıñ reisi ile soñki adiselerni laf etemiz ve bizim közlemlerimizni muzakere etemiz. Refat Çubarov bizle canlı bağda. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar epimizge. Refat ağa, böyle meraqlı habernen bizim subetimizni bugün başlamağa isteyim. Menimce çoq güzel bir haber aqşamğa. Bugün bilesiz, Peterburg şeerinde halqara iqtisadiy ekonomik forum ötkerildi. Anda Putin çıqışlar yaptı, onıñ çıqışlarına da keçermiz. Amma şimdi Qazahistan Cumhurbaşqanı Jomart Kasım Tokayev açıqlama yaptı, dedi ki, Qazahistan ne D N R-ni tanıy, ne L N R-ni tanıy, ne Şimaliy Osetiyanı, ne Abhaziyanı, demek iç bir kvazi devletlerini tanımay ve bunı Putinniñ yanında ayttı Qazahistan Cumhurbaşqanı. Çoq böyle cesur bir açıqlama oldı. Siz ne dersiñiz? Elbette, men de memnunım Qazahistan Cumhurbaşqanı böyle söylediğine, çünki bu hep bu kerçegi. Eger böyle pozisyonu Qazahistan qabul etmese, o vaqıt Allah köstermesin Rusiye tarafından onun da topraqları böyle darmadağan parçalanabilir Rusiye taraftan. Çünki bilesiñiz, kaç kere soñki senelerde Rusiyedeki siyasetçiler Qazahistanğa Sovet Birligi zamanında ziyade Rusiyeniñ topraqları verildi ve şimdiki bağımsız Qazahistan'ın sınırında olğan çoq topraqlar aslı da Rusiyeniñ toprağı diyen böyle fikir Rusiyede yürütile. Ve o sebepten şimdi Tokayev böyle söylediğine men bir taraftan memnunum, ekinci taraftan bu Qazahistan'ın gelecekte kendisinin haklarını qorçalamasına bağlı. Ve burada men hatırladım, eki sene evvelsi bir şeyler olmuştu. Bu Janna Nemtsova Tokayev'le bir intervyu alğanında Qırımnı o vaqıt Qırım işgal etildi demege cesareti yetmemişti Tokayev'in da. Ve söyledi o vaqıt, dedi, Qırım ayrı bir mevzu ve anneksiya sözünü men Qırımnen bağlı kullanmam deyip, böyle bir Rusiyege Qırım ayrı böyle bir bölge yakın körgenini böyle anlatqan gibi oldu da ve ondan sonra men medyalarda böyle biraz narazılıq göstermiştim. Ama endi yahşı oldu böyle açıqlama yapqanı bugün. Qazahstan Cumhurbaşqanı. Amma bu ne manağa kele? Asıl da Qazahistan bundan evel, bizim bilgenimizge köre, Rusiyeniñ satellit ülkeleri sırasında olğan bir devlet edi ve zaten halqara arenada qabul etilgen çeşit türlü, demek, qararlarda Qazahistan eñ yahşısı sükünetni saqlay edi, eñ yamanı ise Rusiyeniñ yanında oy verey bere edi. Şimdi ise Putinniñ yanında Tokayevniñ bu kibi açıqlama yapması, bu Putinniñ artıq bitkeni añlamına mı kele, ne manağa kele? O da vardır, çünki, elbette, duyula ki, Rusiye şimdi her bir tarafqa böyle askerlerini göndermege küçü yoqtır ve Ukrainaya qarşı alıp barğan cenkte, cenkin içinde batıp qaldı ve şimdi aşağı-yuqarı bu askerler söylediğine köre, Eñ azı 350 biñ Rusiye askeri şimdi Ukrayinağa qarşı cenkte qullanıla. Ve bu sebep vardır deyim. Rusiye biraz şimdi böyle çoq küçlü, küçü biraz azlandığı kibi körüne. Amma ekinciden, maña köre, başqa sebep da çoq müim. İşte, Tokayev ve digerleri bugün çoq yahşı añlaylar ki, Rusiye kibi devletler tarafından şimdi böyle ücüm olsa, böyle cenk başlansa, o vaqıt seni qorçalayacaq, işte, bu dünya dünya printsiplerini qabul etken ülkeler. Ve burada birinciden Avropa Konseyi, Avropa Birligi, NATO üyeleri ve o sebepten şimdi kerçekten de Tokayev bunı köz ögüne alıp, kendi pozisyonını açıqladığı vaqıt, işte, adalet tarafında olğanını köstere. Yahşı, Böyle da devam etsinler. Bazıları artıq şaqallaşmağa başladı, deyler ki, yarın bu açıqlamadan soñra Putin Kazahistanda bir spetsoperatsiya başlatacağı ile bağlı açıqlama yapar dep, yani baqıp taqip etecekmiz. Ya mına siziñ fikiriñizce, asıl da türkiy dünyanı köz ögüne alacaq ve bu mesele etrafında laf etecek olsaq, ki biz de qırımtatarları olaraq bu büyük Türkiy dünyanıñ bir parçasımız. Demek, Qazahistannıñ bu türkiy dünya, aqiqaten de, em de-fakto, em de-yure bu türkiy dünyağa dail olma ihtimalları ne qadar Türkiyeniñ yolbaşçılığında ki, bu türkiy dünyanıñ avangardı olaraq özüni Nazarbayev er vaqıt köre edi, amma kene de Rusiyeden qurtarılmağanları sebebinden iç bir şansları olmay edi. Şimdi nasıl şanslar? Şimdi bilesiñiz, dünya çoq qarıştı ve ayrı-ayrı böyle birleşüvleri köz ögüne alıp da tek olarnıñ yapacaqlarını böyle bir analiz yapacaq olsaq, bu çoq doğru degil, çünki şimdiki bu dünyada Her bir tarafınıñ kendisiniñ rolü var. Elbette, türk ülkelerin ya da devletlerin rolü küçük degil ve birinciden Türkiye Cumhuriyetiniñ rolü ve em NATO azası. Amma orada Kitay var. Çinler varlar ve bilesiñiz, Rusiye tarafından raat-raat şimdi Qazahstanğa qarşı böyle uruşlar ya da cenk başlanmaz, ya da kendi askerlerini gidirmez. Çünki bunnen birinciden Kitay razı olmaz ve bir yarım sene evelsi bu Alma-Atıda ve diger şeerlerde bazı böyle olaylar olduğı vaqıt uyğunsız, o vaqıt ODKB-niñ askerleri kirdiği vaqıt aşağı-yuqarı dört-beş künmi, bir aftadan soñ olarnı çekip almış ediler, çünki buña Kitay razı olmamıştı o vaqıt, biraz kendisiniñ narazılığını kösterdi. Şimdi, elbette, türk devletlerin birligi ve bilesiñiz, türk devletlerin böyle bir şurası tiklendi yaqınlarda. Bu böyle bir yardımlar ve destek bir-birlerine ola bilir. Amma Avropadaki qurulışları çetke almağa iç kerekmey ve birinciden AGİT, Avropa güvenlik ve işbirligi teşkilâtı, ekinciden Avropa Birligi, NATO üyeleri, Qazahstan olsa da, amma NATOnıñ bu dünyada barışnı saqlamaq içün çoq böyle diqqatları var o taraflarğa da, Orta Asiyağa. O sebepten şimdi Putin ya da Rusiye taraftan, maña köre, Ukraina, Ukrainaya qarşı cenk soñuna kelmeycek, Rusiye ekinci, üçünci taraflara yaramazlıqnen böyle iç bir şey başlamaz. Mına, türkiy teşkilâtlar aqqında ayttıñız da, şunı soramağa ister edim, mına siziñ fikiriñizce, Rusiyeniñ güdümi, Rusiyeniñ tesiri altında çeşit türlü türkiy devletler bulunğance, bu teşkilâtnıñ aslında semereligine İşanmağa mümkünmidir ya da yoq? Bilesiñiz, böyle teşkilâtlarnıñ kelecegi işte o teşkilâtlarnı qurğan ve aza olğan devletlerge bağlı. Burada Qazahstan, Özbekistan, Qırğızstan, Azerbaycan, Türkiye Cumhuriyeti işte davrandıqlarına köre. Maña köre, türk devletlerin birliginiñ böyle qurulışın kelecegi var. Var, çünki burada nufus da var, insanların sayısı. Misal içün, Türkiye Cumhuriyetine men şimdi yañlışa bilirim, çoqtan baqmamıştım, amma aşağı-yuqarı 70 milliondan ziyade, daa çoq fazla olsa. 75 million. 75 million. Özbekistanda da endi 25 millionları geçmiştir. Burada nufus var, burada potentsial var, burada işte bu oların kösterilgen planları tiklenmesi bu devletlerin davrandıqlarına bağlı ve burada birinciden bunı böyle añlamağa kerek, maña köre. Yani taqip etecekmiz. Şimdi Qırım meselesine qaytar ekende, laf etmege istegenim bir mesele bar. Biz asıl da bunı artıq üç ay devamında laf etemiz, amma er kün-künden Qırım meselesi etrafında sualler berilgeni vaqıt çeşit türlü müim açıqlamalar yapıla. Bugün Qırımda Ukraina prezidenti temsilcisi Tamila Taşevanıñ yapqan açıqlamasını körgendirsiñiz, dedi ki, Ukraina Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı yöñelişinde er türlü stsenariylerni ve variantlarnı köz ögünde tuta ve arbiy yolnen qaytarıluv da istisna degildir. Şimdi sizden evel biz Roman Kostenkonen laf etken edik, sizge yahşı tanış olğan Ukraina millet vekili ve Ukraina güvenlik İstihbarat komitetiniñ parlamentoda kâtibi, sekretari, o da bizge dey ki, men iş tüşünip olamayım, biz Qırım sıñırına kelgenimiz vaqıt toqtaycağımızğa, Ukraina Silâlı Quvetleri Qırım sıñırına artıq yaqınlaşqanı vaqıt anda kirecekler, yani başqa çaresi yoq, men başqa yol körmeyim, dep ayttı. Aynı zamanda arbiyler de bugün yayınımızğa qoşuldılar, olar da ayta ki, biz neden toqtamalımız, Qırımğa kelgenimiz vaqıt ilerileycekmiz ve Qırımnı arbiy yolnen qaytaracaqmız. Yani kün-künden Qırımnıñ arbiy yol ile qaytarıluvı etrafında çoq fazla açıqlamalar yapıla. Siz de bunı yaqından taqip etedirsiñiz. Ne tüşünesiñiz bunıñ ile bağlı? Kerçekten de, soñki künlerde Qırım meselesi çoq böyle seslendirile. Qonuşıla ve sebep bar, çünki Ukrayina Silâ quvetleri şimdi bu yeni ya da dışarıdan kelen silâhlarnen quvetleşip, kelecekte Ukrayinanıñ işğal etilgen topraqlarını ruslardan azat etilmesine planlarını baqalar. Ve şimdi. böyle planlar baqıldığı vaqıt ya da muzakere etildiği vaqıt ştablarda, biz olmağan yerlerde, çünki biz çoq şeylerni da bilmeyik, elbette, orada her bir bu davranacaqların her bir bile incelikleri ya da yapılacaqları qonuşuladır. Çünki böyle Hersonı ve Zaporojye vilâyetini azat etilmesi bu tek askerlerin, okoplardaki olğan askerlerin davrandıqlarına tek olarnen bağlı degil, burada hava güçleri, uçaqlar, burada Ukraina raketçileri ve Qara deñiz flotu ve, elbette, hepisi bu planlarında kendileriniñ vazifelerini nasıl yapacaqlarını bular düşünelerdir. Ve, elbette, bu planlarda silâ qullanması da baqıla. Amma silâ qullanması dediğimiz vaqıt, bu silâ işte Qırımnı yıqtırmağa, yaqmağa degil de, Qırımnıñ yanında ve Qırımnıñ etrafındaki olğan ruslarınıñ küçlerini yoq etmege. Ve birinciden bu çöl taraflarda Rusiye ordusınıñ tarafından orada yerleştirilgen bu raket sistemaları, Aqşeyıq, Aqmeçit, Aqmescit degil de, Aqmeçit bu Çernomorskaya tarafları, Orqapı, o taraflarda şimdi bütün ruslar kendileriniñ raket sistemalarını yerleştirdiler. Ve Qara deñiz, Rusiyeniñ Qara deñiz flotu gemilerinde, orada da bu Ukrainağa atak etilgen raketler gemileri, orada bu Keriç boğazınıñ üstünde qurulğan köpür, işte bularğa hepisine atak yapılacaq. Amma kene de menim böyle bir körgenime köre, ya düşündüğüme köre, bu askerlik qullanması diger yönelişlerden ziyade olmaycaq. Diplomasi, añlaşma meseleleri, bu yaptırımlar, men kene de qaytarıp-qaytarıp onı söylemeye isteyim ki, Qırımnıñ azat etilmesi, azat olacağı ruslardan, bu rus-ukraina savaşınıñ soñuncu basamaqlarında olacaq. O vaqıt Rusiye, Rusiyeniñ tirenmege Ukrainaya qarşı, Ukraina silâ quvetlerine qarşı o qadar güçleri qalmaycaq. Ve güçsüz olğan ya da güç, güçleri böyle çoq zayıflengen Rusiyege ziyade askeri böyle ataklar keregi olmaz deyip ümüt etem. Siz şahsen tarihke, bilgileriñizge, tecrübeñizge, siyasiy tecrübeñizge tayanaraq nasıl tüşünesiñiz? Mına bu savaşnıñ seyri ve ketişatı, uzunlığı ne qadar devam ete bile ki, biz aytamız, Qırım eñ soñ noqtada artıq bu zaferniñ eñ soñ noqtası olacaq, punkt naznaçeniya, eñ böyle zaferniñ tiklenilüvi noqtası olacaq, amma o noqtağa qadar ne qadar zamannı ala bile bu savaş? Asıl da tarihke tayanaraq, tecrübege tayanaraq, siziñ fikriñizce, siziñ tahminleriñiz neden ibaret ve bu nege bağlı olacaq savaşnıñ ketişatı, seyri, istiqameti? Şimdi burada bile keskinden mana bu sene bugünde olacaq demege men biraz saqınam, çekinem, çünki çoq faktorlarğa bağlı. Misal içün, bugün men bu. Kendileriniñ, balalarınıñ hayatlarını qurtarmaq içün bizim soydaşlarımız, qadınlar çoqusı, çoqusı Türkiyeye varıp çıqtılar ve biz orada oların bütün bu işte yaşadıqlarını böyle birlikte toplumnen alıp barmasına Meclis taraftan yardımcı olmağa tırışıyıq ve oradaki bazı qadınlar, olarnıñ qocaları burada askerlikteler, cenkteler, deyler ki, Refat ağa, biz endi Kiyevge qaytmağa düşünüyik, ne vaqıt kele biliriq? Men dedim ki, daa biraz sabır etiñiz, aşıqmañız, kelmeñiz, ve çünki balalarıñızı düşüniñiz. Burada da cenkin, işte olarğa añlatmağa tırıştım, cenkin daa soñu bize böyle körünmey. Amma çoq seneler böyle devam etecegini da düşünmeyik. Bu seneniñ soñlarında çoq şeyler açıqlanacaq. Bu açıqlanacağınıñ sebebi tek Ukrainanıñ askerligine bağlı degil. Yoq, birinciden Ukrainanıñ askerligine bağlı, amma ekonomik meselelerge, Rusiyeniñ durumı bağlı, yaptırımlar, soñ qazanğan paranı qullanmağa olarıñ endi fırsatları çoq azlana. Bir taraftan gaz, petrolni satalar, Kitay tarafqa, diger taraflarğa paraları az kelmey, az qazanmaylar, amma qazanğan paranı olar bu istediklerine masraf etmege olmaylar, çünki her bir taraftan dünya olarğa bu qapılarnı qapattı. İşte, baqarıq, baqarıq degenim, çalışayıq, buña Ukraina Ukrainanıñ toplumı, Ukrainanıñ silâ quvetleri, siyasetçiler, hepimiz keldigimizi yapmağa tırışayıq ve Qırımtatar Milliy Meclisi de bütün semetdeşlerimiznen birlikte becerdigimiz qadar bu cenkiñ soñu tez kelsin deyip, işte, çalışayıq. İnşallah, çoq uzun olmaz. Mına şimdi bu Qırımnı savaş yolunen azat etüv haberleriniñ yanı sıra, işğal etilgen Qırımdan bazı vatandaşlarımıznıñ bir qısmı Vatannı terk etkeni ile bağlı haberlerni alamız. Siz şahsen böyle haberlerni alasıñızmı? Siziñ közüñizge mına tüşemi böyle haberler? Siznen laf etemi vatandaşlarımız ve bu miqdar çoqmı siziñ taqipleriñizge köre? Şimdi, ebet, haberler var öyle, bağlantılarımız da bar, qonuşuyuq. Bazı kişiler, işte, Qırımnı azat ettikleri zaman burada çoq uruşlar olacaq da ve etrafları darmadağan olacaq da, o sebepten bizler erteden buradan çıqayıq, deyen soyları da varlar. Bu kişiler başqa ülkelere keteler, Türkiyeye olsun ya da Batı ülkelerine. Şimdi burada keskinden öyle yapıñız, böyle yapıñız demege kerçekten de böyle haqqım da yoq deyip düşünem. Çünki oradaki insanlar alğan qararlarına sen saip çıqmazsıñ. Amma bizim yapacağımız Qırımtatar Milliy Meclisiniñ ve Ukraina tarafından Qırımnı Qırım azat etildigi vaqıt, işte bu azatlığı Qırımğa silâhsız böyle ya da çoq ziyade silâhnı qullanmayıp ketirilmesi, buña çalışıyıq. Menimce, bu şanslar çoq büyük. Çoq büyük, çünki, kene de söylemege isteyim, Rusiyeniñ çökmesi Qırımdan başlamacaq. Rusiyeniñ zayıflenmesi, çökmesi ve Ukrainağa ve bütün dünyağa ricada bulunması Qırımğa yaqınlaştığımız vaqıt, Qırım azat. etildiği vaqıt olacaq ve o vaqıt ruslar tarafından böyle keskin-keskin askeri tireniş olmaycaq. Ve askeri tireniş olmadığı vaqıt bu taraftan da silahlar o qadarlıq qorqunçı bile bir şekilde qullanılmaycaq. İşte böyle körüşüvimiz var. Amma Alla daa çoq qolaynı ve yahşısını versin. İnşalla, ümüt etemiz ki, aqiqaten de böyle şekilde Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı olur ve eñ az zarar zarar ve hasarlarnen, demek, Vatanımız işğalcilerden qurtarılır. Bugünki haberler etrafında siznen daa laf etmege istegenimim. Men siziñ sesiñizni işitmeyim, biraz sesiñiz. Tamam, endi yahşı kele. Bugünki haberler sırasında da şunı laf etmege isteyim, halqara işte meselelerge da keçermiz, çünki bugün Boris Johnson da Kiyevde, amma ondan evel bugün, demek, rus işğalcileri kene, demek, Noman Çelebicihan batalyonına dail olğan iştirakçi Mamet Dolgopolov degen vatandaşnı Herson vilâyetinde tutqanına ve Qırım SİZOsına alıp ketkenine dair böyle haberler peyda oldı. Sadece bugün, beşinci iyün künü yapılğan eken bu areket, amma bugün peyda oldı bu haberler. Mına ne dersiñiz, siziñ fikiriñizce, bu haberge nasıl reaktsiyanı köstermek kerek, ne yapmağa mümkün? Rus işğalcilerin işte bu Qırımda yapılğan, qırımtatarlarğa mahsus qarşı yapılğan davranışlar şimdi Qırımnıñ dışarına çıqtı ve birinciden bu işğal etilgen Herson vilâyetinde aynı Qırımdaki kibi qırımtatarlarğa qarşı mahsus böyle basqınlar yapalar ve şimdi ruslar söylediğine çoq böyle çoq degil de aslı inanış yoq ve iç birisinde olmasın. Gençlerimizi olar hapiske bıraqıp hemen oları qabaatlamağa tırışalar. İşte birisi ekstremist, terrorist, birisi bilmeyim bu Noman Çelebicihan isimli batalyonın askeri, digerleri blokada iştirakçileri, üçüncüleri daa bir şeyler. Ruslarnıñ politikası. Men ögrendim bu Dolgopolov Mamedi, Mamet, Mamet Dolgopolovnıñ içün işte genç bir arqadaşımız 2014 seneden soñra Ukraina askerliginde varıp geldi. Qanun boyunca kendisiniñ borcunı orada işte borcu olaraq, borcu degenim işte Ukraina vatandaşı olaraq Ukraina askerligine çağırılmıştı ve orada oldı. Ondan soñra cemaatnen birlikte işte böyle er bir semetdeşlerimiz kibi bir kişi. Amma şimdi onı dersiñ ki, Lenur İslâmovnıñ qoruması, telohranitel kibi köstermege tırışalar. İşte daa çoq ziyade böyle basqınlar yapmağa. Ve orada tek Mamet Dolgopolov degil, daa sekiz dane diger arqadaşlarımız da bar orada. Episini oları Noman Çelebicihan isimli adına işte bu tabur ya da batalyonğa bağlaylar. Batalyon aslı bu cemaat cemaat teşkilâtı kibi böyle bir statusı edi. Amma ruslara köre daa çoq basqın yapmaq içün ve işte bu terrorist lağabını qullanmaq içün nezakonnaya Бандформирование. Бандформирование, daa bir şeyler, daa bir şeyler. Vaqtı kelecek, olar episi bular cezasını alacaqlar ve cevap berecekler, amma balalarımızğa şimdi çoq zor kele. Menim burada bir ricam bar. Qomşular, semetdeşlerimiz yaşağan yerlerinde bu qorantalarğa yardımcı olsunlar, çekilmesinler. Ve ana-babalarına şimdi çoq zor kele. Em Mamet Dolgopolov, em Ayder Umerov bar. Digerleri men şimdi hepisini hatırlamam ve yanlış olmayayım da. Ve böyle ruslar tarafından yaqalanğan ve hapiske bıraqılğan gençlerimizniñ ana-babalarına, olarıñ qorantalarına hepisine yardımcı olmaya kerek. Birinciden qomşularına, aqrabalarına, yaqınlarına. Mına, ebet, vatandaşlarımıznıñ Herson vilâyetinde yañı olğanları içün, çünki Qırımda vatandaşlarımız artıq nasıl davranmaq kerek olğanını yahşı bileler, mında şunı soramağa isteyim, demek, bu vatandaşlarımıznı Qırımğa alıp keteler ve anda Qırımdamı mahkeme etmege istey rus işğalcileri, ne içün Qırımğa çıqaralar olarnı? Burada, çünki orada bütün bu mehanizmler endi o qadar senelernen çalışa ki, ruslar tarafından bu basqın, repressiya mehanizmleri ve elbette şimdi Herson tarafta olar da böyle bir basqın sistemalarını daa qurmadılar. Yoq, orada da var bu insanları qapalağan yerler, insanları qıynağan, öldürgen yerler böyle bar Herson tarafta. Amma işte böyle devamlı sorular yapmaq içün, soñ mahkemeye vermek içün eñ yaqın yeri Qırım. Ve o sebepten Qırımğa alıp keteler. Ve men biraz düşünem, belki de olar bunı da köz ögüne tutalar ki, Herson tarafları azat etilecek de, amma Qırım olarnıñ qolunda qalacaq da ve bunı da belki de böyle düşüneler. Amma inşallah Herson azat etildiği vaqıt askerlerimiz Aqmescide de varıp çıqar da ve Aqmescitteki oradaki hapishanelerin qapıları o künü de açılır ve insanlarımız azat olurlar. İnşallah, çünki Nariman bey, Celâl, Asan ve Aziz Ahtemov qardaşlarınıñ da mahkemeleri bu künde, malüm olğanı kibi, devam ete ve olarğa qarşı basqılar bu kibi şekilde yapılmağa devam ete. Mına siziñ tahminleriñiz ve advokatlarnen laf etkenleriñizge köre, olarğa yaqın müddette işğalciler üküm çıqara bilelermi ya da neden sebep bu qadar çozula dava? Şimdi tünevin, bugün bu nevbetteki işğalcilerin mahkemelerin toplantısı keçti. Nariman Celâl, Asan ve Aziz Ahtemovlar, eki qardeşler. Olar, maña köre, bu sene bu davanıñ soñuna çıqmağa planlaştıralar ruslar. Amma böyle mahsus böyle bir künge aşıqtıqlarını men şimdi körmeyim. Çünki dertleri pek çoq. Elbette, Nariman Celâlnı ve diger arqadaşlarımızı olar mahkeme İşte mahkeme qararınen, ebet, biz añlayıq, bu adaletsizlik, bu mahsus uydurğan qararlar, amma, elbette, bu mahkeme qararlarını ilân ettirmege ya da qabul etip da seslendirmege olar, olar içün bu milletimizi daa çoq ziyade bu ezmek içün böyle bir adım kibi körünedir. Ve, elbette, bu senede bu mahkemeniñ qararları ola bilir, ola bilir. Aynı zamanda, demek, laf etmege istegenim bir daa müim mesele bar. Bugün İngiltere baş baqanı Boris Johnson Kiyevge keldi, Zelenskiynen körüşti. Malüm olğanı kibi, tünevin Avropa Birliginiñ dört lideri mında kelgen ediler, Makron, Şolts, Dragi ve Romaniya cumhurbaşqanı. Ve bugün artıq Boris Johnson da mında, Zelenskiynen körüşti, çeşit türlü açıqlamalar yaptı. Menim közüme tüşken böyle açıqlamalar sırasında Johnson dedi ki, şço peregovorı pro maybutne Ukrainı možut rozpoçatısâ todi, kolı na iyi territoriyi ne bude rosiyskih viysk, i todi ж Kıyıvu nadadut garantiyi bezpeki, dep ayttı Boris Johnson. Siz, demek, İngiltere baş baqanınıñ mındaki ziyaretinden nasıl bir neticelerni çıqardıñız? Bu ziyaret ne qadar müim edi ve tünevinki misal olaraq ziyaretlerden ne qadar farqlana? Men bu tünevin daa ziyaretler olmaz ögünde, bir-eki kün evelsi Qırımda bu rus işğalcilerinen işbirlik yapqan bazı kişilerniñ sotsial bağlarda, Twitter, Facebook ya da Telegram kanallarında yazğanlarını biraz mahsus terence. tanış olmuştım ve o vaqıt Qırımdakileri böyle yazar ediler, işte mana şimdi Almaniya, Fransiya başlıqları kelecekler, evet, orada İtaliya da var, Romaniya soñ peyda oldı ve olar Zelenskiy'i mecbur etecekler Rusiyenen añlaşma imzalamağa, barış añlaşması ve Rusiye Qırımnı ve Herson, Zaporojye, Donbass taraflarını kendisine qaldıracaq. İşte böyle quvanıp-quvanıp böyle prognozlar, böyle bir olacağını böyle yazar, yazar ediler. Dersiñ ki, böyle emin olğan kibik. Amma tünevin aqşam baqtım, endi bu neticeler bilgilengen soñra, bular çoq naptılar, şaşmaladılar, işte mana öyle oldı, böyle oldı, amma ne olsa da kene de Batı ülkeleri Ukrainayı bir bilgili bir vaqıt bıraqacaq, soñunacek birlikte olmaycaq. Şimdi tünevin Fransiya, Almaniya, İtaliya, Romaniya taraftan bütün bu añlatılğan, kösterilgen, söz berilgen bütün bu mevzular bizim içün çoq böyle beklenilgen şekilde edi ve eñ önemlisi, maña köre, olarnıñ tünevin qapalı körüşüvler de oldı kendi aralarında, amma bugün açıqlamalarına köre, Batı ülkeleriniñ başlıqları Ukrainayı böyle mecburiy Rusiyenen böyle bir añlaşma içün bir masağa oturtmağa birisi böyle adımlar yapmadı aslı. Dediler ki, siziñ işiñiz, siz nasıl bunı körseñiz, biz öyle destek ete bilirik. Menimce, bugün Boris Johnsonnıñ kelgenini işte kendi közlerinen, kendi qulaqlarınen şimdi mana biz qonuştığımızı o da ögrenmeye istedi ve maña köre çoq memnun oldı işitkenine, körgenine ve daa bir kendi pozisyonı böyle mıqladı, bilesiñiz, dedi ki, işte tek Rusiye kendi askerlerini Ukraina toprağından çıqarğan soñra añlaşmalar ola bilir. Elbet, bizim içün bu pozitsiya çoq önemli ve çoq böyle bizim taraftan destek etilen, çünki bu Qırımnen bağlı. Deycegim, añlaşmalar Qırımdan rus askerleri çıqqan soñra imzalana bilir. Aynı zamanda, demek, bu havfsızlıq garantiyaları aqqında da söz ketken. Boris Johnson dedi ki, elbette ki, biz bu havfsızlıq garantiyalarını ruslar Ukraina topraqlarından soñra çıqqanından soñra berecekmiz. Mına bu havfsızlıq garantiyaları, siziñ fikiriñizce, nasıl şekilde olmalı? Ukrainanıñ NATOğa alınması ya da farqlı böyle bir añlaşmamı imzalanmalı? Maña köre, burada, yoq, siz söyledikleriñiz o önemli, o var orada, bu garanti sisteması qurulışı kerek de ve bu havfsızlıq dediñiz, garantiya bezopasnosti, Ukrainanıñ kelecekte havfsızlığı ve burada Rusiyeniñ kelecegine çoq bağlı ve o sebepten burada bu garanti sistemasını dediğimiz vaqıt, şimdi burada bütün bu Rusiye taraftan reparatsiyalar, bütün bu yapqan buradaki zararlıqqa qapatmaq içün bütün Rusiyeniñ masrafları ve Rusiyeniñ belki de kelecekte 30 sene, 50 sene bilmeyim nasıl. Şimdi çoq zor bunı söylemesi. Deycegim, Rusiyeniñ de böyle bir taraftan bütün yapqan zararlarını qapatmaq içün dünyanıñ reparatsiyalarını verişi kerek. Ekinci taraftan da Rusiyeniñ kelecekte davranışı böyle bir sıñırlanışı kerek. Belgili sıñırlar qoyulışı kerek da, çünki aslı endi bunı söylemesek de, endi añlaşıldı ki, dünya bu cenkniñ devamında ve cenkniñ soñunda dünya o qadar çoq deñişecek ki, ve Rusiye evelde qullanğan mehanizmleri ve birinciden bu gaz, petrol, bütün bu başqa onıñ bu işte kendi potentsiallarını qullanmasını eveldeki kibi qullanmağa olmaycaq ve dünya buña şimdi iç bir türlü Rusiyege fırsatlar bermeycek kelecekte. Taqip etecekmiz bu fırsatlarnı nasıl şekilde bermeycegini. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, yayınımızğa bağlanğanıñız içün. Kelecek afta bu studiyada bu vaqıtlerde körüşkence. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise sizlernen ne yazıq ki, sağlıqlaşmaq mecburiyetindem ve faqat siz ATR telekanalınıñ ekranları başından ayrılmañız, şimdi yayınımıznı Zaman informatsion programması devam ete, bizim mühbirlerimiz sizlerge soñki eñ aktual haberlerni tarif etecektir. Soñra bu studiyada sizlerni meslekdeşim Ayder Mujdabayev Prime Mujdabayev programmasında selâmlaycaq ve meraqlı olacağına eminim. Biz ise sizlernen artıq Allah qısmet etse nevbetteki afta körüşkence.